siis tema all. Ei alusta siis täna mitte Sergei Mosnikov, vaid Eron Riiberg, nii et Eron saab ka alt koosseisus platsil ja me näeme, et Karel Voolaid ikkagi tunneb, et... Hästi leitaksid Ravalli ja nüüd on jälle ruumi joosta, aga 2-3 vastu nad endiselt on Kalevi mängijad. Kiivit tuleb, juhkame vastu, Kiivit on nüüd kastis ka otsima, on paremat jalgu, Riiberg latis kevära pall! Ja oi, kuidas siit praegu tuli ja Siim Luts nüüd jõuab kaitses koju ka. Ja no nüüd nägid, et Kiiviti trumbid ära. No sa ei öelnud, et löök on hea. Löök tundus, et ikkagi oli korralik pauk seal jalas olemas ja näidata ei ole. Ja seal Travalli nelja peal ka viimase mänguga löönud. No just. Saarman tuleb senderdus ja sealt on peaga vahel, nüüd juhkam ka, aga no see oli... Kalevi väravahti Forsmani siin korralikult proovile ei pannud. Ja nüüd on siit Komisil variant panka, kaotab siit selle palli ära, Komis on kastis, tuleb talle toetus ka, Komis siit ilmselt peaks ise võtma ja läheb veel keskele, lööb ka ja vastu Forsmani ja mõõl veel, aga panna. Pigem õige mõte, Kovalchuksid tuleb veel keskele ja ikka Konks ühele poole, teisele poole, Kivit nüüd veel siit, tahab siit ise proovida, aga... Ja no raske teha väga, et... Oli tegelikult parem jalg vaba, millega ja hirmsa küünlaga tuleb siit senderdus ja siin on nüüd Siim Lutsul natukene küsimusi, et kas siit ta moidis tal veavääriliselt käest kinni, siit ta ise ei arva sest midagi, aga... Penalti määratakse. Aga antakse ära siit selle sikutamise eest ja tuleb siit meile kollane kaart. On võimalik Robi Saarmal siit juhtima oma võistkond viia, tundub, et ootame veel. Video asja, aga nüüd siit tuleb löök ja kindel Robi Saarma lööb Tallinna Kalevi kaotusseisu ja saab siit nüüd Paide oma selle värava kätte ja ikka Kalevi poolt rumalalt kingitud. Ja no oli selline olukord, et oli see senderdus pikaks läinud ja korraks. Aga jah, seal käsi näos käis ja ei ole midagi vajelda. Robi Saarma ja Forsman tõrjub nüüd. Ja Kalev kiiresti mängib lahti, et tegelikult ruumi on seal keskväljal kõvasti. Ja on kohe! On variant Aitspurjel, aga Jaju püüab, aga tuleb penalti või mis see on? Penalti. Purje seal kohe nõudma kukkus ja kes see patustaja seal oli, kes seal olnud asi? Andrei Frolov on seal. Asi Purje seal selja taha. Ja punane kaart! Punane kaart! 68. minuutil ja see tähendab siis seda, et seal pallimängimisüritust järelikult ei olnud. Ja Paidel nüüd jama maja. No jama veel ei ole maja, sest tal üks ülekõrs on ja see on härra nüüd ütle, kes seal varib. Karl Koppel. Härra Karl Koppel. Kontroll lõpetatud Andrei Frolov tuleb tribüünile. Tristan Toomas Teeveli versus Ebrima Tšatšu 71 minuut ja 1-1. 1-1 ja Kadrioru staadion rõõmustab ja rõkkab. Ja Leivist siit mulle tundus keskele, et aga kordus annab meile tõestust. Natukene paremale, see on täpselt see penalti, et oleks Charge'u sinna poole hüpanud, siis ütleksime me oi, kui kehva penalti, aga praegu Charge'u hüppas teisele poole ja me ütleme, et ülikindlalt löödud penalti ja tablool 1-1 tõesti on 20 minutit minna. Paide! Vaate ka olema, tema oli penalti vea eest kaart all, Lutsit jätab veel kaart! Oi! Väljakul ja nüüd see muruväljak aitab, Kiivi tuleb siit vähem, et Poodei Travalli! Travalli on korralikult siin purjetamas. Purje ette peale jääb Taavi Jüriso, eile tähistas 18. sünnipäeva, nüüd lööb ja lööb Tšatšule kätte. Mosnikov laseb, päris värava peale ja lääb seal. Teeveli vol 2, Pro läheb siit ja nüüd tuleb hästi ja Laurmi kätab! Ja seal ei saa, jätkab. Pall on kasti keskel, Jussif toob välja. Ja kõlab siit lõpuvile, Kalev 1, Paide 1 ja ei tule siit ikka Paidele võitu. Ei tule Paidele võitu ja no... No, jah, no mis me oskame öelda, on keeruline periood Paidele.